Manna pigau. Ternyata ri wettunna lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim wenniro, leppangi okko masjid apa tu? Raufur Rahim. Raufur Rahim, jalan ceritana. Leppangi okko masigi e massedekka, Pak. Tabe, tabe, tabe. Ini membuktikan satu dalil makkeda sedekah itu mampu menunda kematian. Jadi wedding jaji, Pak, Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Wedding jaji, Pak, pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Wedding jaji, Pung Aji, purani menre asetta okko limanna malakal maut. Wedding jaji, Pak, protokol tai, Pak. Purani menre, purani menre asetta okko limanna malakal maut, Ibu. Tapi natunda Puang Allah Ta'ala nasaba magi. Wedding jaji puraki massidekka okko bali bolata. Wedding jaji puraki massidekka okko pesantrengnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, he, he, saya tunda kematiannya Pak Haji itu." Makkeda malakal maut, "Berapa tahun ya Allah?" "Saya tunda 2 tahun." Iyena 2000 tobi je itu. Maega-ega mo itu ko 2 tahun na 2000. Ya ko 2 jam mi. Tabe, tabe, tabe. Jadi, insya Allah sedekah itu mampu menunda kematian. Jadi tabe, Pak, asidekka. Apalagi tabe baja, tama ya esso Asyura. Sangat disunnahkan besok yaumil Asyura, iyanatu biasa ibu-ibu elo melli siro bempa. Iya, tabe. Loki melli pamuttu, loki melli. Ternyata tabe makkeda itu panritata, melliki siro bempa tapaigaiwi, nappa tabage-bageang bali bola. Artinya apa? Massidekkaki baja. Sangat dianjurkan bersedekah. Magi? Napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. De apa je idi makkokkewi? Apa idi to mialliang alewi? Tabe, tabe. Engka kesalahan okkewi. Nasa to panrita. Salah paham ya okkewi. Iya. Loki pasae melli sero bempa tapaigaiwi. Loki melli wajang tapaigaiwi. Supaya tabage-bage okko bali bolae. Selama napake tu sere bempae, selama napake tu pancie wajangnge, selama itu juga massolo-solo iya appalangnge lokko ri. Akkoro maksudna. Iye, loki melli sero bempa baja, Pak. Ah, makkoto tu tabe, iya ko yaumil Asyura, nakkilokengngi te makkibua buburu. Iya. Buburu. Ah, iya, bukan kacang ijo. Narampe to panritata. Iyaro panritata makkeda, iya ko makurangi pale warra'mu na, paegai toni wainna. Supaya weddingi bagia bali bolae. Pokoknya intinya banyak bersedekah baja. Paegai teman-teman sedekah baja. Iya. Jadi ko silitere mi warra pulu, wainna ta sicaregei. Intinya banyak bersedekah. Ustaz, de' naje nalaku buburu e makkokkoe, nasaba weddinni te mappasang nasi dos, nasi bungkus. Lebih bagus. Tabbage-bageang, engka pesantren ta monri, Masya Allah. Ih, tabawangi lo pesantren. Iya. Kemudian, yang dianjurkan besok, Pak Ibu, tabe, iya ko weddingi mappuasa ki baja. Iya. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro mappuasae siesso okko uleng Muharram, pada iya ko mappuasa ki 30 essona, siesso ri uleng Muharram. Ai, Ustaz, uleng Ramalangnge lagi, Ustaz, natinromi palettu'i. Namapasi namelo sigi mappuasa tabe. Iya ko taulle, Pak, disunnahkan, dianjurkan. Iya. Barang siapa yang berpuasa yaumil Asyura, baja na tujuh, insya Allah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Padai akan diampunkan dosanya 1 tahun yang telah berlalu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dampengimi dosata sitaung labe'e, iya ko mappuasaki baja siesso. Iya ko iya pa asala purani massempajang subuh, tagasani matinro, loropi napasitong moto, pura tinro si, pokokna tau usahakangi, Pak. Iya ko taulle mo mappuasa, Pak. Iya. Kapan lagi, Pak? Naleng mopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Silalona sinasa. Iya. Ini yang pertama. Jadi tabe, ternyata iya natajengngi tu alena to mateta e almarhum Lamilu e, dua tu natajeng alena to mateta. Purani ibahas sedekah onnangnge, tapi saya lanjutkan ini soal sedekah. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, assidekka memang na mennang. Assidekka memang no sebelum kematianmu itu datang." Iya. Sebab apa kata Allah? Siare eganna tau mate, naillau yokko iya tuo naseng Puang Allah Ta'ala. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Makkedai Puang Allah Ta'ala, betapa banyak orang yang meninggal dunia bermohon kepadaku, "Eh Puang, patuoka Puang, hidupkan saya ya Allah sebentar saja. Fa asaddaq, meloka massidekka." Mompe pakkutanai, mapai jero to matewe naillaui lisu massidekka. Ternyata pahala yang diperlihatkan Allah di alam barzah, di alam kubur adalah appalanna sidekkae. Nappani mompo passakkale makkeda, "Wih, ega pagaje pale appalanna dui pattimurae." Tasemesa dui pattimura. Iya, dui bangkung. Eh, Puang, patuoka Puang, cinampamu Puang, hidupkan saya ya Allah. Nappaka melo massidekka Puang. Siare ettaku lo masjid Ar-Raufur Rahim, weh. Na de muna je kasi nangka kubawa dui. Magi na de nangka nabawa dui, nasaba biasa maringkalinga ceramah. Makkedai ustaz e, sedekah yang paling ringan itu adalah tersenyum. Weh, lale celengangnge ko elona. Cawa mani naewang. Cawa mani lalisekeng iro. Anu, kota amal. Iro soalie nangkalinga toi ceramah. Wajar kasi, iya ko madoko Pu Imang. Na de na gaga isi'na kota amal. Masya Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tabe Pak Ibu e, sebelum penyesalan itu datang, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut. Assidekka memang. Iya. Na iya tona je idi umma selleng makkokkoewe. Tapi tania to ko menro. I, okko mete kariango cedde. Iya tona je idi Pak Ibu, iya ko meloki lo masigie, tuli pilei ro di kaminang biccu e. De kana ko. Mangaku bawani. Engka si dui biccu, ipilei si kaminang makaluju e tappana. De kana ko. Iya kuai. Iya miro bonyo e bawa tu lo masigie rata-rata, tapi tania to ko menro. Iya. Oh, pada. Idi moto tu pawi bang to. Masya Allah. Oi, bos ini. Iya. Jaja-jaja nani lanjutkan. Tapi melo sika makkutana, kira-kira ya ko engka duita 100 sebbu, Pak Ibu. Engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacilla dui 2 sebbu ya ko kantotta. Lalo celengangnge ko yolota, kira-kira dui kega tapattama mengaji. Dui kega tapattama, Pak? 2 sebbu, ayo, Ustaz. Nasaba iya ko siratue melo ipattama, Ustaz, mapotta pakkita lisu. Kamangkoro. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tabehe wa anfiqu, wa anfiqu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya tona tu tau matewe, Pak, tabe, ternyata sedekah yang dia tunggu dari orang yang dia tinggalkan. Iya, iyana tu biasa ko loki masigi esso Juma, iya lengi Pu Imang, lengi panitia, tabe engka. Appalanna lokko ri alena almarhum, almarhumah tomatoakku, Masya Allah. Memang sedekah itulah yang ditunggu oleh orang yang meninggal. Iya. Yang kedua, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyatu natajangngi alena to mateta. Iya. Termasuk alena almarhum silessuretta Ela Milu. Yang kedua adalah, iya, doa, tania doi. Iya. Yang dia tunggu adalah doa. Ternyata setiap doanya anak yang ditinggalkan, millau doa ni kasihan anak mate. Iya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ternyata setiap doanya anak yang ditinggalkan itu, keluarga yang ditinggalkan itu, Masya Allah, Allah berikan cahaya ke alam kuburnya orang yang sudah meninggal. Jadi tabe pai aja kinangka tallupaiwi to mateta tello doang, apatah lagi tu ko to matoatta. Setiap anaknya berdoa, "Ya Allah, tadampangi kasi dosana kasi dua pajajiakku, Puang. Sayangi, ya Allah, luaskan kuburannya, ya Allah." Apa kata Allah, "Hai malaikat, engkau bawa cahaya ke alam kuburnya." Makkedai alena laminu baja yawana caliro'na keburu, "Ya Allah, ini cahaya dari mana, wahai malaikat?" Makkedai malaikat, "Inilah doanya anakmu di Menro. Inilah doanya keluargamu. Inilah doanya mertuamu." Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Makanya saya selalu sampaikan, Pak Ibu. Oh, Ibu. Makanya saya selalu berpesan, tadidi iya tu anakta, Bunda. Iya, tadidi anakta nasaba magi, iya mitu anakta millo doangangi, mate pi tu wijae, nappa paja millo doangangi, mate pi wijae. Iya. Iya, apa tu ko lakkaitta, wedding jaji. Iya, ko mateki, siuleng 2 puleng naillau doangang mopi. 3 bulan kemudian wedding jaji maccanring, Ibu. Iya. Wedding jaji 5 bulan kemudian bottingi. Tuoi lagi naseng nakkua. Iya. Yang akan mendoakan kita adalah bangsana maneng mi kasi nata. Iya, makanya tapassikola agama anakta, nasaba mia mitu anakta wedding millau doangangi. Ternyata setiap doanya anak-anak itu, Masya Allah, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Iya, jadi doakan ayahmu nah. Iya, Masya Allah. Belajar kita terus. Aja na to pada Haji Bakri. Iya, iyaro Haji Bakri sungguh minasa, Pak. Inappa siminggu matena Haji Makkunrai bottingi. Iya, makkedai bali bolana, "We, lemmuna nyawana naseng iyaro Haji Bakri, itu gaseng Haji Bakri ka." Iya. Sipulungi makkunrai bali bolana naloi Haji Bakri. "Assalamualaikum." Kada Haji Bakri, "Waalaikumsalam." "Manga ko je tu?" "Eh, Haji, lemmuna nyawamu." Nappa siminggu matena Haji Makkunrai lona ko botting. Makkeda Haji Bakri, "Maga na tane to duimu?" Makkeda iro makkunrai, "He, Haji, lo makasi pudangi." Makkeda depa na marekko tu kasi Haji Makkunrai lo naki botting. Aga naseng Haji Bakri, "De memang na marekko nasaba pabbosiangi makkokkoe." Pabali-bali. Aga nasengngi makkunrai bali bolana, "Eh, Ji, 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 lo mappudakki kupudammi, kuparingerrangi." Makkeda, "We, nappe kasi siminggu matena Haji Makkunrai lo naki botting." Makkeda Haji Bakri, "Oh, melo ma lo muparingerrangi, Ndo." Iya, aja na naiya mupudang, aja na naiya muparingerrangi. Eh, niga tosi? Engkaro bali bolae lo mupudang, lo muparingerrangi Haji Mamu. Maka tosi Haji Mamu, engkaro Haji Mamu, depa namate bainena botting. Ya apa nasengngia? Mate memang. Cocok nasengngi Bu Erna. Kada tuoi lagi naseng. Caritana Haji Bakri. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nakko bakkutana, Pak. Makkeda itambai piga tau, de. Iya, yang jelas melo nappaja. Iya. Iya. Artinya kedatangan kita pada malam ini, Pak, tabe. Kafa bil mauti wa'izah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pancaji amateangnge nasihat okko ri sesemu, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taite, Pak. Alena almarhum Lamilu e, silessuretta de'na malasa. Nasaba iya ko to malasa mate, degaga naese'na rumah sakit. Moreni napeddi arona. Makkonna curita alena tomatoatta onnangi. Iyanaro kasi de naulle perrengi peddi'na arona. Akhirnya dibawa ke rumah sakit. Masya Allah. Allah berkehendak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ipojiwi okko anakna, ipojiwi okko matoanna, ipojiwi okko bainena, tapi liwe'pi napojinna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan alena almarhum Lamilu insyaallah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم لاميلو. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه، يا الله. Puang, taddampengeng kasi sininna dosa-dosana almarhum Nabilu, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Taddampengeng kasi dosana biccu e makkotoparo maraja e, Puang. Puang, maega tu kasi pakkasiwiang pura napigau almarhum, ya Allah. Tatarima madecengi kasi sininna pakkasiwianna almarhum, ya Allah. Tapaloangi kasi kiburu'na, Puang. Tapabelai kasi pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na almarhum Lamilo raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, engka kasi wija-wija nasalai almarhum Lamilo, ya Allah. Tabimbing kasi, Puang. Tapancaji kasi wija-wijanna almarhum Lamilo, wija-wija yang soleh, ya Allah. Liwa tu kasi napojinna ambo'na, Puang, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Taddampengeng kasi sininna dosa-dosana almarhum, ya Allah. Engka kasi bainena nasalai almarhum, ya Allah. Alengngi kasi asabbarakeng, Puang. Alengngi kasi katabang, Puang, moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Alengngi kasi asabbarakeng tomatoanna almarhum, matoanna almarhum, sininna keluargana almarhum, ya Allah. Alengngi kasi asabbarakeng katabang moloi sininna paccobata, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillah. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.